Bonjour mes amis، السلام عليكم. يوم الجمعة هذا، il fait beau, extrêmement beau. Et aussi c'est le 8 mai. Le 8 mai 2020. La date du 8 mai. C'est une date surtout حنا الجزائرية. Le 8 mai 45. Il y a 75 ans. Les massacres تاع سطيف، قالمة وخراطة. 45 000 morts. Putain, incroyable. Ça fait mal. Ça fait mal surtout كي تتعلم التاريخ et puis تتعلم تقرا tout ça. C'était le jour تاع la fin تاع la guerre mondiale وين l'Europe كاع زهوانية. Puis les troupes lâches coloniales ont commis un massacre qui va les hanter jusqu'à la fin de leur, qui va hanter la France tout le temps. On ne peut pas oublier. On ne pourra jamais oublier. 8 mai 45. Ils nous ont cicatrisés à vie. À vie, ils nous ont cicatrisés. Ça fait très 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 mal. Écoutez. تعرف واش des fois يحبسوا لي، tu vois، صار كاع هذاك الشيء، puis راحوا لفيشي داروا les pourparlers de paix، ما demandaو des explications، ما داروا تما، قال لا لا ما y aura des explications. واش صار Deuxième guerre mondiale؟ شفتو صار نورنبرغ، les الناس اللي عذبوا الناس اللي داروا كاع راحوا ل cour. حنا والو، 0-0. عاودنا شنو، on dirait que notre équipe était plus concernée باش ياخذوا ال pouvoir، ما على بالهم والو خو. Et des fois je vois، نشوف هادوك les photos تاع فيشي، c'est des jeunes ماشي واعيين الدنيا، راحوا يديروا des pourparlers مع des gens qui étaient حيلين عليهم، c'était des chevronnés dans la politique. تاعنا مساكن، تعرف، tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. كلخوا تمسخر بيا. 45000 هذوما، 45000 francs، 45000 francs، qu'est-ce que je raconte، 45000 morts غير في جهه، une période donnée. خلي تاع في les Aurès، تاع بلاد قبايل، تاع جهه الوراني سعيده. Ils ont fait un massacre, ils ont fait un massacre. ومن بعد ils te donnent une paix conditionnée de 0-0. ما تشارع لهم ما والو. Des années après باش des fois ساعة واحد فينا يهدر مسكين، قال c'est والله العالي العظيم غير تحير تحير comment qu'ils ont accepté les conditions تاع l'indépendance. Non، شرعوا لكم خو. Vous avez fait du mal. Vous avez fait du mal. On veut des explications. فهمت؟ 60 ans après, ça c'est يقول لك je m'excuse. تمسخر بيا. Et tu t'excuses. Et tu t'excuses. Eh, regarde, on prend les cas تاع اليهود. اليهود ils font dédommager l'Allemagne اليومين هذا. Ils les font dédommager هذوك اللي تاما المعوقين تاع les bombes تاع la ligne اللي كانوا دارهم فيهم les lignes باش ما يجوزوش المجاهدين هذوك، داروا massacre même après l'indépendance. البومبات كانوا الناس يبحروا رجليهم et tout. هذه كاع فرنسا تخلصها. كون كان عندنا الناس اللي يحبونا، ولا je suis sûr يحبونا، mais ماشي واعيين. C'est pas suffisant, pas suffisant. المجاهد ودا لازم تكون واعي. يا غير هنا je vais donner تشرشل، un des plus grands leaders تاعهم في la guerre، زقاولو عاونهم. Après la guerre قالوا له روح بعدنا، c'est انت تاع guerre، tu es un bon meneur d'hommes, en temps de paix tu n'es pas, ce n'est pas واش نحبو، مقدرينو tout ça, mais هو c'est pas un premier ministre تاع des temps de paix, temps de guerre يحقه. احنا يحب ال guerre ما يروح، la paix ما يروح، المرض ما يروح، يهبل المريض ما يروح. خويا واش ديك ال caractère عندنا؟ واش ال caractère عندنا؟ ما كاش اللي يقول موح، ما كاش كاع. الزعيم الراسه ديالها منبوشي. 45 000 morts، قريب 1,5 million تاع موتى. y a pas خلينا نديرو la paix، نديرو la paix معاكم، بصح الناس اللي داروا des atrocités ما نسامحوا لهمش، جيبوهم نشارعوا لهم، شارعوا لهم. والله لا العظيم غير ça fait mal au cœur. شوف، ça sera jamais oublié خو، jamais on oubliera ça، jamais. الله يرحم الشهداء، الله يرحم الشهداء. Et puis c'était pas ce que je voulais parler. انا والله غير جيت ندير فيديو على واحد جاري مات لو البارح، هاري شويه معروف، معروف في l'Algérois معروف، je ne sais pas l'Algérie parce que différentes générations. لعب بالون وناس ملاح، الناس vraiment ناس ملاح، ماشي كيما يقولوا بركه. هذا c'est un gars incroyable، c'est une famille déjà incroyable. حميد برناوي، عمي حميد برناوي، personnellement ما دنيتش ليه باش نعرفو، mais j'ai connu sa famille. عرفت خوه، نعرف خوه عميروش. يا خاوتي ناس ملاح، نعرف باباهم، باباهم هون، باباهم ولا غنشفالو من القصبه، كانوا يسكنوا في la rue سيدي بوكدور، في واحد ال quartier في القصبه يقولوا له سيدي بوكدور. كي ندوز من هناك وكي رحنا لشومانوف شفيت لهم صغير، شفيت لهم. ايه كبرنا لعبوا بالون مع ميروش وما c'est des USMistes. وانا c'était bizarre، نعرف بلي المولودية عندها les supporters كتار، بصح انا وين كيف كبرت انايا j'étais toujours entouré ب les supporters تاع l'USMA، donc ils étaient beaucoup plus nombreux عليا. Souvent je me retrouvais seul contre 3 4 5 supporters usmistes. هي surtout في les années 60 il y avait دراري très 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 petits يحبوا المولودية ولا كبار كبار كبار، mais entre 15 ans، 14 ans، ما نقولوا 30 ans، كاع c'était des usmistes ويبانوا، ils paraissaient plus nombreux que nous. Mais en réalité, non, on était beaucoup, beaucoup, beaucoup plus nombreux. C'est une expérience personnelle. كبرت في milieu usmiste. Puis صحابي ما كاش pas de problème هادي، je les aime beaucoup، نحبهم، mais يا خوتي ما نحبش l'USMA. C'est كره ولا c'est الضربي باش يكون ضربي حر وباك حنا و l'USMA نكونوا حباب، با نكونوا حباب، حباب humainement، صاحبك ولا جارك ولا وليدك ولا تحبه، mais sportivement non. لازم حنا وياهم c'est maintenu هذيك la rivalité، لازم، ما كاش حنا وياهم. Enfin هذا حميد برناوي il faisait partie du folklore تاع ال football algérien. حنا كي كنا صغار، صاحبي زعك il avait une réputation un peu à la Maradona، بصح كي شغل يدير بالون بيدو ويلعب. C'était un super gentil garçon. Bah, c'était pas un très grand footballeur, c'est pas la vérité, c'était pas un bon homme, mais il faisait partie de l'histoire de l'USMA. Très petit, il a joué في l'USMA وكبر في l'USMA وخلى قوال على l'USMA. انا مولودي نشوف، انا غيور، ما نكذبش عليكم. شوف les joueurs تاعنا يا خو، كارثه يا خو. Et puis les pourparlers تاعنا شكون ولا؟ بن شيخ وبطرون. Peut pas être plus باش نقول mauvais que ça. الله غالب، واحد غير يطرش خبزيستا 100%، في زوج خبزيستا 100%، incroyable، طماعين. الاخر زالو، الاخر les funérailles ديالو اخر. ما انا نحير les supporters تاع المولودية مازال يقول لك la légende بطروني. بطروني déclara في التلفزيون باللي باع ماتش، باع match، l'équipe باعت ماتش. تعرف هذيك pas leur pardonner مع l'USMA، كاش من هادي تسمى l'USMA يسلكوا l'USMA باش السطيف تحبط ولا عنابه تحبط ولا c'est pas possible هذاك. نحيتو من قلبي à jamais. هذاك c'est incroyable. Auparavant انا زمان avec deux joueurs كان تاع مولوديا باعوا الماتش مع جيجل، ils ont renvoyé. ومن بعد زاد جا هذا الطاعون الكبير بن شيخ. او دوك التلفزيون هادوما est-ce que عن بالهم حنا طنوها ولا هما طنوها؟ C'est pas possible. ما يقراوش، يشوفوش الانترنت، السوشيال ميديا، واش هو يقولوا عليه الشعب؟ ما يحبوهش. Et puis dernièrement جابوه analyste en politique. C'est pas possible. الراجل ما لازم ما يعرفش يكتبوا. مش عارف انا من هذايا هذا ال directeur تاع ال RTA، est-ce que عن بالو حنا طنوها ولا هما طنوها؟ ما تجيبش بن شيخ من كاع الناس، بن شيخ politique، ni football ni politique ni rien du tout. يروح او دار دراهم، يدير حانوت، يبيع كرانطيطا، يبيع restaurant، يدير شوا، اي راح الله يسهل على روحو. انا شغل واحد يدخل لك للصالون تاعك، chaque soir يدخل للصالون تاعنا. اخويا انا ما نقبلوش، انا ما نقبلوش. هادوما دوك رايحين يديروا علينا دراهم. ايرينو conseiller politique يهضر على تبون. Auparavant كان يهضر مع alors là الاخر هذاك عمر غريب غير ما يقوليش. Donc c'est pour ça قلت لك انا الله يرحمه عمي حميد، un excellent homme، un excellent homme، un excellent homme، من الفاميليا من الرفع العالي. الله يرحمك عمي حميد. انا نبايع له. Pendant que je vous ai dit, c'était pas un messie مسكين، mais c'était un super homme، super homme. Allez، ومن بعد نزيدو لها. Allez، deuxième partie، deuxième partie نهضروا على واحد كي كنت انا صغير نروح لواحد المسيد يقولوا له boulevard de la Victoire. Il y avait beaucoup de Français parce que c'est الولاد الجدرمية هما اللي يروحوا تاع ال garde mobile، يعرف القصبة، ils sauront de quoi je parle. يروحوا لتماك. Donc وحنا quelques indigènes، on a eu la chance ولا ال malheur نكونوا تماك، mais n'empêche اي كنا نقراو كاع، نروحوا للمسيد، mais pas tout le monde يقرا على بالكم. كاع نرفدو cartable ونروحوا للمسيد، وكاين اللي ما يقراش، يروح للمسيد mais ما يقراش. Alors واش كانوا يعلمونا؟ واحد un écrivain français، un moraliste، La Fontaine. Et puis كي تكبر تحب ولا تكره عندك beaucoup plus de morale على الناس واحد اخرين. J'ai remarqué les gens de ma génération اللي قراو La Fontaine في المسيد، on leur a expliqué واش la morale تاع les versets وشنو تبقى لك. Par exemple le corbeau et le renard، tout flatteur vit aux dépens، تعرف cigale et la fourmi، لازم تخدم، لازم تخبي. Et puis كاين هذا انا تاع la grenouille qui a voulu se faire plus grande que le bœuf. هذه انا demandé à des jeunes المولوديا. المولوديا c'est un grand club، انا عندي في بالي club نحبو وما يهمش ce que je vais dire، c'est pas parce que كبير ولا صغير. المولوديا c'est pas un grand club. Les gens pensent que c'est un grand club, le club lui-même pense que c'est un. المولوديا c'est pas Real Madrid. Très mauvaise gestion. La vérité, je connais des équipes de 4e division financièrement خير منه. والله غير خير منا، خير من المولوديا. واللي عايشه كيما نقولوا ب l'argent du peuple، الدولة تعطي لها، la Sonatrach تعطي لها، sponsor مرنك في راسو. Je me demande واش جاي يدير في ال sport؟ Normalement يقعد في البترول يربى هادي. C'est pas de quel droit هو يدير la direction تاع سوناتراك تصرف على club؟ ماشي دراهمها، دراهم تاع ال taxpayer. ال Trésor ما يخليهاش دير هكذاك، normalement ما يخلوهمش. واش دراهم باباك؟ Alors jamais compris هادي تاع المولودية grand club. مولودية ça n'a jamais été un club déjà au départ amateur، très amateur. عندهم quelques années من اللي ولاو professionnels، donc ولاو de temps à autre يعمروا ستاد ويغنوا ويدربكوا. Pas un grand club، تسمح لي، y a pas un grand club en Algérie. Grand club ريال مدريد، برشلونه، سيتي، مانيو، هام les grands clubs. قال لي واحد les grands clubs، ils ont pas les clubs، يقدروا يشروا les joueurs، ils peuvent leur académie font des très rarement يخرجوا les joueurs، enfin ils produisent des joueurs، يبيعوهم هما، يبيعوهم quatrième division. Les joueurs تاع سيتي partout، تشوف تاع هذيك تشيلسي partout، في l'Allemagne، في la Hollande. Enfin c'est pas un grand club n'est pas forcément اللي عنده une académie. Un grand club اللي عنده les structures صحاح، اللي عنده les finances صحاح. C'est pas machin. Revenons على المسيد، boulevard de la Victoire، نروحو نقراو. Et c'était marrant، غادي نحكي لكم avant terminer ma vidéo. انا يديروا لنا، كنا عرب مساكن indigènes، يقولوا لنا يغنى اسمو، يديروا لنا des cours d'histoire. انا كنت personnellement نحب les cours d'histoire. يديروا évidemment في فرنسا، يديروا لنا les cours d'histoire تاع فرنسا، بونابرت، tout ça. Je me rappelle واحد الوقت ندير les Gaulois، les Gaulois، و y avait des Français معنا، با هما كيغنوا nos ancêtres les Gaulois، وحنا كنا واحد يعني طامتوش هاد الزيريا، on se regardait، شعرنا كاع كحل، مقودين كاع يديك، ما كاع حنا Gaulois. او شغل ال cours شغل يزعفوا كي ما نغنوش، ما عندناش شعر طويل، وهذوك دايرينو في واحد des cartes، يديروهم في ال tableau، un bonhomme شعرو صفر، شلاغمو صفورة، وكلوفيس شعرو صفر ولابس une cape. حنا برنوس، حنا قندوره، يلبس برنوس وقندوره واسمو مد الله. وجيت مسخر بيا، نعرف شكون جدي انا، نعرف مين جيت ونعرف وين راني رايح. À part que alors يقولوا لنا غنوا، ما احنا ما on était très mal، صغار صغار كنا كاع ولاد القصبه، كاع نسكنوا في القصبه. Je suis sûr لو كان كبرنا كاع نولوا مجاهدين، والله غير كاع نولوا مجاهدين، parce que très petits كنا نعرفوا déjà بلي on n'était pas français وما نتفاهموش معاهم. حنايا très très souvent نقعدوا في la cour وحدنا. والله غير واحد فيهم غير مازالوا صاحبي لليوم، هاو في فيسبوك نشوفوا ربي حكيم، بالله المعبود غير جلو نشوفوا با je lui parle de temps en temps ونتفكروا. Sais pas s'il se rappelle هاد les anecdotes تاع nos ancêtres les Gaulois. Enfin, juste pour terminer, ربي يحفظكم. Il commence à faire très chaud. هيا الفي نروحوا للدار. على خير خاوتي، بقى على خير.